Интересно, весело и шумно. Так прошел праздник Ораза Байрам в крымско-татарском саду IQ Меркеза. Малыши рассказывали стихи, пели песни и танцевали. Kökteki küneş içün, uçqan köbelek içün, aşağan ötmek içün Allahqa çoq şükür. Aqmescit şeerinde Oraza bayramı keçe. Balabanlar dua oquy, küçükler ise şeñleneler. Saba babam abdest alıp, bayram namazına kete. Ana qızı qave qoyup, sofranı şentire. Bugün bayram halqımızğa sadaqa, sevap künü. Aydı, güzel milletimiz, unutmayıq biz bunı. Orazan bayram kelip bizge hoş ufalar ketirdi. Açıqlar el öpip, qatarnı sevindirdi. Уникальность центра IQ Меркеза в том, что он создает крымско-татарскую среду, где прививают любовь к родному языку и национальным традициям. Педагогический коллектив с особым трепетом готовился к празднику Ораза Байрам. Balalarımızğa biz dinimizge ve din bayramlarımızğa sevgi aşılamaq isteymiz. Olar bu bayramlarnı bilsin, beklesin, azırlansınlar, bahşışlar beklesinler ve nasıl bizde meraqlı ve güzel bayramlarımız olğanını unutmasınlar. Сюрпризом для детей стала яркая программа аниматоров. Bugün keçti Oraza bayramı. Biz bugün şeñlendik animatorlarnen. Yaptımız bayram, men şiirni oqudım. Men pek begendim Oraza bayramnı. Oraza bayram hayırlı olsun! Bizge bugün çoq bahşışlar berdiler. Epimizge Oraza bayram hayırlı olsun! Hayırlı!